Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj od zera do drivera będzie co? O flagach. Ale zanim rozpoczniemy odcinek, po prostu pomacham Wam flagą. Jedziemy. Ale już teraz troszeczkę tak na poważnie. Słuchajcie, jeżeli wybieracie się na jakiś tor, na jakąś pojeżdżawkę, na jakiś track day, czy na jakąś taką zorganizowaną pojeżdżawkę, to musicie przede wszystkim znać pewne zasady i reguły poruszania się właśnie po tym torze. Ja, słuchajcie, kiedyś pojechałem na pewien track day i nie do końca wiedziałem, co oznaczają kolory poszczególnych flag. Dlatego dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, co oznaczają kolory flag i na co musicie zwrócić uwagę, widząc taką flagę. Jedziemy. Flaga czerwona. Mam nadzieję, że chyba wszystkim znana. Flaga czerwona, która jest wymachiwana na starcie lub wokół toru, informuje nas o zatrzymaniu wyścigu lub sesji kwalifikacyjnej. Flaga biało-czerwona, potocznie nazywaną szachownicą, myślę, że chyba wszyscy znają, pokazywana jest zwykle na końcu wyścigu. Sygnalizuje ona oczywiście zakończenie wyścigu czy też track dayu. Flaga czarna, informacja, która płynie podczas wymachiwania flagi o takim kolorze, informuje nas, że w następnym okrążeniu musimy zjechać do depo. Flaga czarna z pomarańczową tarczą używana jest do poinformowania danego kierowcy, że jego samochód ma usterki techniczne, czyli powiedzmy, nie wiem, ma szybę otwartą albo mu zderzak wisi itd., itd. I te usterki mogą zagrażać jemu lub innemu kierowcy i nakazuje zjazd do depo w następnym okrążeniu. Po stwierdzeniu przez sędziego technicznego, że usterka została usunięta, samochód może dalej uczestniczyć w wyścigu. Flaga czarno-biała, podzielona po przekątnej, pokazywana jest tylko jeden raz i stanowi ostrzeżenie dla danego kierowcy, że zostało zasygnalizowane jego niesportowe zachowanie, czyli zajeżdżanie drogi. Ale o tym za chwilę. Flagi sygnalizacyjne na punktach obserwacyjnych. Flaga czerwona pokazywana jest przez wymachiwanie, gdy zachodzi oczywiście konieczność przerwania sesji. Wszyscy kierowcy muszą natychmiast zwolnić i udać się do depo. Muszą być oczywiście gotowi do zatrzymania w razie konieczności. Wyprzedzanie oczywiście jest wtedy zabronione surowo. Flaga żółta. Jest to sygnał niebezpieczeństwa i powinna być pokazywana kierowcom oczywiście w dwojaki sposób. Przede wszystkim jedna wymachiwana flaga, czyli zwolnij, nie wyprzedzaj, bądź gotowy do zmiany kierunku jazdy. Na poboczu lub części toru zaistniało oczywiście niebezpieczeństwo. Dwie wymachiwane flagi, zwolnij, nie wyprzedzaj, bądź gotów do zmiany kierunku jazdy lub zatrzymania się na torze. Tor częściowo oczywiście zablokowany lub nieprzejezdny. Flagi dwie żółte powinny być pokazywane na punktach obserwacyjnych znajdujących się bezpośrednio przed miejscem niebezpiecznym. Zabrania się wyprzedzania pomiędzy pierwszą flagą żółtą a flagą zieloną, pokazywaną po incydencie. Flaga powinna być pokazywana do ustania zdarzenia. Flaga żółta z czerwonymi pasami pokazywana jest dla kierowców nieruchomo, by poinformować o pogorszeniu się przyczepności drogi w wyniku obecności oleju lub wody na torze w strefie następującej po użyciu flagi. Flaga powinna być pokazywana przez co najmniej, w zależności od okoliczności, 4 okrążenia, chyba że nawierzchnia wcześniej wróci do normy. Nie pokazuje się flagi zielonej w następnym sektorze. Flaga jasno-niebieska.
normalnie powinna być wymachiwana, by wskazać kierowcy, że jest wyprzedzany. Flaga ma inne znaczenie na sesji kwalifikacyjnej, a inne podczas wyścigu. Flaga nieruchoma powinna być pokazywana kierowcy opuszczającemu depo, jeżeli jeden lub kilku zawodników zbliża się na torze. W czasie sesji kwalifikacyjnej oznacza to ustąp pierwszeństwa szybszemu samochodowi, który przygotowuje się do manewru wyprzedzania. Flaga, oczywiście zielona, używana jest, by wskazać, że tor jest wolny od przeszkód i powinien być wymachiwana w punkcie obserwacyjnym znajdującym się bezpośrednio po miejscu incydentu, gdzie koniecznie było użycie jednej lub kilku flag żółtych. Flaga pokazywana jest do momentu ustania zdarzenia, czy też incydentu. Flaga ta oznacza początek oczywiście kwalifikacji. Oczywiście, jak już przyswoicie sobie, co oznacza kolor poszczególnej flagi, spokojnie możecie sobie jechać na track day czy też na wyścig. Naprawdę bardzo ważne są te kolory, gdyż czasami jesteście wyprzedzani, a ktoś, kto będzie Wam machał, będzie starał się Wam sygnalizować, że naprawdę musicie zjechać, bo jesteście wolniejszym samochodem i z chwilą, kiedy będziecie o tym wiedzieć, nie popełnicie żadnego błędu lub też nie stworzycie żadnego zagrożenia i po prostu będziecie mogli korzystać bezpiecznie z tak zwanego track dayu, czy też oczywiście jakiejś pojeżdżawki. Słuchajcie, ja dzisiaj żegnam się już z Wami, zapraszam Was do kolejnego odcinka, a w kolejnym odcinku pokażę Wam, jak jeździłem ja na torze swoją GT3. Pierwszy raz zabrałem swoją GT3 na tor Poznań. Widzimy się w kolejnym odcinku. Strzała. Pamiętajcie, wpadajcie na Instagram, bo tam się dużo dzieje. No i oczywiście zapraszam do tego, żebyście subskrybowali i dali łapkę w górę. Tymczasem strzała. Cześć!